Naglinog, sis. Lang, Jesus. Jesus, no. Oh my God, Lord Jesus Christ. Sis. Lang, naglinog lang. Lang. Lord Jesus Christ, sis. Sis, makatras ka pa. Dili na. Ay, tawag, naliko. Lord Jesus Christ, Lord Jesus. Lord Jesus Christ. Lord. Lang, Lord, kusog Lord, kaayo Lord. ang linog lang. Lord Jesus. Lord Relax, Jesus relax, Christ. relax, relax. Lord Jesus Christ. Relax, relax, relax. Lord Jesus. Lord Jesus Christ. Lang, naglinog lang. Lord. Lord Naapagid ni Jesus. sa bridge. Lord. Shh. Lord. Lord. Ito, sa mga to. Wala. Away, car. Sa mga. Kusog kaayo lang. Kusog jud kaayo. Witsa. Ay, Lord. Shit, sis. Okay ra mo, kuya? Lord. Anong umaayo buhaton, day? Ha? Wait lang. Tawag ka manang, di. Lang, manaog, mi? Manaog kita, guro. Naog to, sis. Sa bridge. Sis. Ha? Let's go down. Dili, uy. Let's go down. Panigo naman ako sa kanan. Lang, manaog, mi lang? Kusog yun kayo siya lang. Nag-uyog. Ha? Naog to, sis. Nag-uyog gihapon siya. Wait sa Ay, kung ang akong tasabli bag. pa ta. Lang, ipawon ang sakyanan, lab. Naog, sis.